O le tamile watine vaenga le tai ao le o tātono nei le itu lai ono i le tautua ma le unanga nei a le si ufongo Samoa le lua api. Ia tautala ma le whaaloalo e whailo le toi tatala lo i o tātou whaasalonga e le nei tai ao fau ma le nei a sofou o le a sofareile nei se fuluiva le masina yoni lua whelua se fulu ma le ono. Ia, o le i amatalia foi ia tātou polokalame masani o le tai au e au lawana tātou mua e tato le tā mo te vau tātou mua i sii le vi inga o le wha aftaima le wha amanua le wha ne tanga i lea tua soifua ia ona olona anga le lei mo i tātou. Ia, o le me leo tātou sounding a lotu le nei tai au le ua tāpena ma iai le sunga le tausi matanga aluenga sunga le wha awhengainga Reverend Faima Fili tua o le ekalesia po le matanga ruenga metodisi mai Sacramento ia i le malo tele o Amerika. O se mailo whaafonga le tātou sounding a lotu i le nei tai au. Sacramento ia i le malo tele o Amerika. O se tātou sounding a lotu i le nei tai au. I le suafa o Iesu ke riso e whaao le kalesia. O te Talofa Samoa i le nefu taeo o le taeo manuia ma le taeo filemu. O la le whaisalamo e le lei ono vi atu leli ma i e whai pesenga i lona suafa le sisi. Se o tātou tatara. A nganga pa i ai se e whafotu manu i le netapo inga le amato whaia. Awai au noa lama ma lau whatasi mai ma lau awai mo i mātou. Ia leo whai fwoi na mātou whai le ni ngā ruenga mātou uwhi. Leo whai mātou whai le nganga ato toa ma le whamauti. E ala tu le lo loa swafa i sūro mātou i. Amen. Amen. O le whai tauina o whiong pa ia le tua ma tātou whalongolomo ai le nefu taeo. O lau whawhonganga Samoa mo lau silasila, o le tusi lava o le tusi whaitawaso le kalesia. Mai le salamo e valus furu mo le ono, a o le whai poe wha se whangata mai no le whai poe fitu. Salamo o lonu tāu poe valus furu mo le ono, whai poe wha se whangata mai le fitu. O le atatou whai tau, whelafrafua i ai. Ia e whawhiawhia mai le loto o lau wauna. A wā o whanau watu lo loto i atu oe le li e. O wai i e, o wai e nei, ma wai e whama nau sawa. Se le foi loho lofa i a se lato uma o e wala watu i a se oe. Ia wai, ia e whawhonga mai lau tataru. Ma e liu mai le leo o lau o ai o iatu. Le aso e koko ngai nai o te wala au atu ai atu oe. A wā e te tali mai atu ia. O manuia wha mamalama mai le nganga le tua, i le whaitauina o anwhiopa ia le nefu taeo. Ma ia tū mau te pe ia ta ia rono vi inga neisa i o le whawawau. Amen. I le suafa mago le tua ta maa le anu ma le ngangpa ia, o se whi au wha le nganga mo tātou Samoa le nefu taeo. E mō mai lea i le tusi lea tātou whaitauina, ma mātou whaitauina, ma outou whalongo lomo oi. Le tusi e salamo e valsipu ma le onu, au lono whai upo e whaase whanata mai lawa e whai upo e fitu.
O ia lo whamawhawhaina e le whalangolango i le tua I temi o kuponga. Ma le mautino e tali mai I lona alofa ma lona anale. Ia tātou tāusanga. O nei whai upu e whamalosia e le tangata taitonu. Ia li liu atu I le tua ma le loto whātaua. Loto whāmaulang. Ma le loto whātotua. Au whaafonga mai o ia I la tātou tangi atu. O la tātou tāusanga. E pei ona whai mai whai upu e whā. Ia whawhia mai le loto la o auna. A wā ua whaanau atu lo loto I ate oe le li. O upu lawa a tāpita le tupu. O le whaango mua fo I lea le tupu. O lana tāusanga I temi o whaikatā. Ai mautino lava e whaafonga mai le tua. Pe a whai e ole atu. Ma le loto atua. Ai le o le māsau sang. I oe Samoa, a whaia ma le loto ma lie, ma le nganga o whaafitai, e le ma whaia ona le tali mai le tua. Wa e tali le tua le tangata whamaoni, o le tangata whātua, ma le tangata o mautinola, o ia te ia le tua. I le whai upu e fitu, o lo whapea mai e talita. O le aso o lo kuponga, o te mala awa tuai ia te oe. Awa e te tali mai ia tea. O lono winga Samoa o le te talo o mautinoa. Awa o whaia I le whamaoni I le loto o tumu I le whātua tua I le tua. O le tupu ne o tāwita Samoa se tupu e sili o na whamaoni I le tua. E whātua tua fo I le tua e whālango lango ia te ia mea uma na te whaia. Le ala fo I lea e ta talo tāwita ia suma. E whapenahu tātou Samoa. E mana o mia ho e tātou, e au ngani, ma le whātau sanga, ma whātau anau, e ala la tātou tātou sanga e te talo le tua, e a ona tali mai leo le tua mo tātou. Samoa, o lau whaafonga anga I le nita iau, o upu lava e māsani o whaalongo longo ai, nei o tātou tua e whapea. Ia whaamua mea I tātou sā. E oe Samoa, whaamua le tua. O lono inga e whaamua le tua I mea uma, e whaiu fo I a te ia mea uma. A mata I le tatalo. E whaiu fo I le tatalo. Ona manuia lea o la tātou wholaunga. Ia maa tātou whuafuanga uma Samoa I le aso ma le tuaso. Awa e au noa ma le tua e whaifua tātou tiute me whaipa. O ia fo I e whaamana losi o tātou vaivainga. Le tamao ainga fo I le tangata e mativa. E whaatamao ainga lava I le tua. Samoa I le nita ea. Fai mai le fai salamo I le nita ea. E tu salama po le a le onga o whapitau. Pa pua ngā e whengai ai ma tātou. E le ma whai ai o na awe e seina ai. O le alofa o le tua mo I tātou. I oe Samoa. E masani fo I o tātou whaalongolongo. E whapea nei o tātou tua. O lo soifua ma lo ola. E pei o le laula au e malili le sau. Ai mautino lawa Samoa. O lo whapena na o mau le tua maafi fia le tua iona au. I lo na lofa mo oe Samoa mai tātou una. O le ara fo I leo le tali le tua. Mo le laulangi ala I lo na liutino tangata. Ia Jesu Keristo. I lo na lofa tu noa mo tātou o lan whana. A wau o whapelawa o na lofa mai o le tua I le laulangi. O ia au ina mai e lo na tali pere to tasi. Ina ia le whano se tasi o whātua tua I ate. Ai ate ia le ola e whakawaka. O le a tātou pese. I le pese ono, sau nia la pese. Yeah.
vi inga mātou te tonu mātou manatu. E wha manatu pe ia te mātou lo lofa tu le noa mo i mātou. E ala nei pese ne mātou pe pese ai le li mātou te whawhetai a oi le tua mamaru mo le tua sisi esi. O le tua o ana nafi mo le tua o le asoe o lawa e ua. O le tua o le amatanga ma le ngata anga o le fo e mua mua o le fo e muli muki. O le tua lawa oi o le na whaia mea malawa. Asangai o mātou mata le tua i maunga o le netai au. E mātou te whātalitali whalango pēa i ata o ero mātou li. E ana tono i mea uma o le netai au. Ina ua maleifo mai mai i whangunga o le mātou o whi. Saha pena ona lilo hoi manatu pe mātou te tua i a pētau nuu le nei whamoi moi. Aolo wa lofa le tua le sa e tui matangi olu. Ma e sila to ai lau whanau ma lo atu nuu le netai au. Ina ua manuia mea uma. O e whakoloa foi le soifua o lo atu nuu ma o tangata le netai au. Ma o e whaopopo ina foi. Le nei foi yaso mo i mātou wa lau whanau. Aleluia whaftai tele tamā. Whawhetai lo lofa i lo tamau a inga i lau whasoa i o lato au mo mātou ima. Whatino i nai tiu te mawhaiva pe ona mātou māsani i le aso mo i tuasa. Le atua whawhetai tele. Whawhetai lo lofa manuia Samoa manan whinga malo, manuia tamamtina mātutua. O le au kerisiano o lau whātua tua, tono Samoa e meise le larolangi atua. Le atua whawhetai tele o manuia i lau tosika. Le ngatu foi leo lato malawa sa ala whai mai i whaanoanoanga e mesi foi o ngase wherai ei lato. Leo e tali mai le tua i lo lofa o manuia le totele. Ma ue e tu ua foi le totele i mātou. A ua whai foi lo fina ngalo e a mia e totasi. E na ia whai lo fina ngalo a leo mātou loto. A whetai tamā, a whetai lo lofa i lo whatasi mai lo ngana soswani. O nea i sa minga o le futai au. Mātou tō mana toi foi, o oe lamba o le tua, nā afua ai mea uma, nā afua i manuia le amatalia se i o lamba i o whai uma. Whawhetai tele lo mātou tamā. Whalongongo foi lau whanau o mātou whaitawina o whiongpa ia. E maua so mātou malamalama anga e mesi foi i poto te ta ina ai soi fuam lo mātou ola. I le mātou i ai le netai au. Leli ie, whawhetai le taulanga ne saunia ale lo walo Yesu. Ia tu mau te pe ia te ere vi inga nei se yo le whawa. Au mātou whasifo le nei tu lao le aso, po le nei tai au le tua mātou la mona lama, le ti ngā o mātou roto. Ono a mātou wā mionga le tusa malau silwhanga. Le li ie whamoi mori. Alofa mai whamangalo lau whanau. Whamangalo Samoa malana tāpua inga. A mese o afu i tū maanga i le tusa ai malau silsila malau whafonga. Ma ole tau tamali i fo i lau whafonga le tua le netai au. Whamoi mole whamangalo Samoa. A vere totu pa io ke riso o mātou i whaoro. Ma ngalo ai mātou lau whanau. Au mātou whanono manule ne fo tai au lo mātou tamā. E tele upi manua e titi upi mana. E mātou te tonu o lau o le tua e ana tonu e mea uma. E tele fo i ono whawhita au i whitai i ai malo atanu e tele o teini. Au mātou wanga atu le netai au mo ono fofuanga. E le uru whafo me le uru whale tonu kampania mese o ngā ruenga. Ai le ngata fo i leo o fe au masangi ai e lo atanu. Le ngata i whale a mese fo i le sangi loa lo mātou tamai. A ea se atina ina o le tū tino o lau whanau ma lo atanu. A lofa mai le tua se e a lele. Tai manuia lo lato soifua ma lo mātou ola i le neasu. Ai mese fo ina i o mātou tamantina mātou tua o e lor soifua i lau te au ma lau ngā wena. Ia iai lo wanga le. Ia iai o whamanuanga le tua e mō pelo lato soifua manuia. Ai a whau tuanga i to tono a inga mese. O le kalesia ma ainga whapea le malo. Ia iai lo wanga le. Whamanuia le malo Samoa le ia le ngata i sipo masai. Ia o tose tu manu whao le nilo rang. Ia iai lo wanga le lo mātou tamai. O le mātou te talo le i alofa. Ia alu ma le mana te au o le neia so ma le netai au. Ia whapea nāna o i tia me umai lo lofa ma lo wanga le. O le mātou te talo le. Patasi e o mātou mana o ngalilo le tua whamoi mori. Se e talia mai o no oike visa o mātou wole ma te tālo tue.
Tu mau mai runga ia Samoa ma le nilo langi lo manuia, le atua tama, le atua le alo, ma le atua le ngata ia. Nei masa umai o le whāwawangu i whāwawangu. Amen. Amen. O le na ua whawhonga le tātou atunu o le tātou sani ngā lotu o le nei tai au ia e bei ona taʻitaʻi nai tātou e le sunga le tausimata ngā luenga ia le sunga le whawhiangai ngā Reverend Faimafili tua o le Ekalesia Metodisi Sinoti i Sacramento i le malo tele o Amerika. Ia o lea ua tātou i ia le langi o tātou whaamanuina le langi mo tātou pepese vi ingo le atua le nei tai au ia mo tātou aleluia le o tātou amene whaatasi ia e tu sai o na iei le tātou sani ngā lotu ia lea sa taʻitaʻina i le sunga le whawhiangainga Reverend Faimafili tua le nei tai au. Wa tō whailo tō mutu pana pala whalanganga tau wala mai i le sāvali kiriso e pe ona wholawhalaina ia o na manatu lea wala nawa lea matatoe tā soai lo fina ngalo ia mo tātou manatu le amatanga o le tātou wholaunga le nei fo'i a sofa reili. Tālu sanga mo lia fo'i ia ua tātou le lafo i le atua mea umalawa i lona anga le leia i tātou mo li le ngang whaaw te tele sunga le tausi matanga luenga ia etu sai fo'i a le tāwhineina le tātou taulanga i le atua i le nei tai au ia sanga iai bea no whaamanianga le soifua ngā le lue i le ngāta le tino a sili le nganga ia awa le tautuaina o le atua lona whina ngalo i lana whiawa lana ngā luenga. Luas fula minuta leo tene leitu lai ono i le nei tai au mana tu tātou se mai ia tu ina tu fo i tātou pesa psenga whala nganga vi ingo le tua wha mai atuai le tātou sauni ngā loto le nei tai au ia ona tātou se mai fo i lea talia pol kalame masani Talofa lava Samoa. Whaaftai le tua mai lau vepese le Ekalesia Metodisi ia mai Christchurch in New Zealand. Amen.
Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia ingo tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha ititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union pe wala au mai i le lua lima no lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga mawa e o tau o fesuia ingo tupe a le Western Union. O le taimile watine vaenga le tai au le ua awhatonu nei mali tu la e ono i le tautuma unanga a le si fongo Samoa le lua api le nei fo i tau fau. Ia ma le nei aso fau wa tātou au lia i le alofa ma le anga le lei ia o le tātou matai sili le langi. Ia e le nei tai au le aso fraile le aso sfuluiva nei le masina yuni lua afe lua se funu ma le ono ia le afa wa tātou iai le mai ai o le tātou sauni ngā lotu ia le beona sa te tala lo ia a tātou whaasalanga nei tai au. O tala to ina a o tātou o mo i le tua e manuia tātou whaiva matiute. Ia o le ala fo i lea. Ia tātou whaasalanga i lea tai au ma lea tai au. Ia tātou te amata mea lava. Ia i lea tua i lona vi inga. Ia maise. Ia tātou tā pālo na anga le lei. Ia i tātou e muli tai. Ia matai toloina, matai ta ina i tātou. I le aso ma le aso. Ia le pe ona iei le whātou mwanga o tātou whaasalonga nei tai au. I le tātou sauni ngā lotu. E pe ona taita ia le sunga i le whawhiangainga Reverend Whaima Filitua. Ia o le mtanga ruenga Metodisi, Sinoti i Sacramento i le Malotele o Amerika. Ia, o le o tātou se menunga le tātou Porkalame. Talofa lava Samoa i le nei tai au. Ia, tai au fau. Tai au tutoa, tai au manino, o le whai mo'utulutilo atu i whafo atu le tātou fiso whasalau. O le ua ta whātou tau le leia le nei aso fau. Ia, o le anganga leo te iloa, ai longa iei se isi o tātou paanga. Ia, e se sona fina ngalo. Ia, tātou te tau whai amene, ma tātou tau whai whaafutai. Ia, le alofa ma le anga le leia le tātou utua. Ia, ona o le ua tātou lia manuia le nei tai au fau. Ia, ua mau mali atu le pongi sa mana tu foi. Sa maua se whainga mano longa file mu, ma le toa file mu, i le alofa ma le anga le leia le tua. A le nei tai au, ia, le ua tātou a matal tātou Porkalame Talofa lava Samoa. Ia, tu ina atu foi le langalonga sua malo si mai. A le bulenga ma le au whainga aluenga le Fixco Company. Ia, langalonga sua le tātou Porkalame. E le nei tai au lo, a au lo lima, ma lo le sui fua maua, ma lo le langi mama. Ia, ma lo le whalau manuia, vi ia le atua le nei tāu fau, ma le nei aso fau. Ia, to telefo le malo le tātou utunuu, le o tātou whaatasi lungo pengo tu whailangi. Ia, ea le tātou whaasalanga lungo le tātou 2AP Facebook page. Ia, o le tātou 2AP YouTube channel. Ia, maiso tātou o unanga a mō wha mō. Ia, e peo na māsani ai. Ia, la tātou tautua ma le tātou au nanga. O le awivi a tātou whaasalonga, o le tāli tu lai fito, na mai ua leo leo wai whaasalau nātou tātou telefon mai vai whanua, lona toi whaasalau nātou pe a tāli tu la e walu, ia i le tai o nei. Porkalame, ia ma le whalaloa whaatoanga le awhali tu la walu, ia awa fo i le tu i nātou pe o le tātou whaalau loa po le tātou June promotion, ia e pei ona iai le au nanga, a le tātou whalaloa o whaatoanga a whalali tu la waluanga i mai tāle iwa ia o na tawalunga toi fo i lea ma tātou whaasalonga lunga tātou lai pe a tāle tu la iwa ia o na ia i leo tātou so sa inga tu sao ma le teo whawamalo New Zealand a wa fo i le tu ina mai o tātou tala ia a whalalo le iwa li watu tātou whaasalonga le mōta whono ia o le pālemene le malo Samoa i tia whau ia wa fo i le whaasalawina tu sao ia o tango le manga le fontanga le pālemene o te tai le tātou malo ia i le awhali tu la iwa
i le tau nei. Ia, ma wha ngā solo toi lava tātou proklame masani o leo hauli. Ia, wha solo toi leo fiafi ma le poa na nei. O le tāo tonga la le nā, ia, o tātou a wha salau ai pe ora iai. Ia, i le nei aso wharai le la tau ia le amatanga o le whaiunga le nei vā iaso. Ia, o na whaatalo whaatu lea ma whaafeilo i atu. Ia, tātou a se mua atu lava i pa i o lea tua le nei tae au. So ngai whaafengai ngā malātou whatua. Ia, i so stovine, so swhata whaitaulanga i pe o na ngāri lue ai. Ia, le ngātou tātou o tunuu. Ia, o Amerika Samoa, toke lau a maisele loa loa. Ia, o lo mafuta mai lunga o penga te whailangi. Wha maa lolo soifua manuia, maa lolo soifua ngāri lue. Ia, whaatalofa foil pa i o nei mātua i tono mō tamalawa. Ia, whaatalofa i tono so se ai o ngase. Ia, boi whilawa le atunuu. Ia, po nahu e te mafuta mai tono lo mō tamalulawa. Ia, wa ala whai mai foil nei tai au. Whaale ato ato foil, whaale seki, voi whaalongo le tino. O le fili ane i o tātou. Ia, o le hala marikai au pi e pēle si ku. Pi e whaatutunga tāle si a au lunga. Ia, e whaaftai le atua. Maua pia le ona mana malosi. Ia, ia, i tātou e whaatino. Ia tātou au au nanga. Whaatalo whaatu. Na i tātou pa anga i tutuila mamanua. Whaatalo whaatu toke lau. Talo whaatu malo New Zealand. Australia. Hawaii. Malo telo Amerika. Whaatalo whaatu na i tātou pa anga i Siamani. Talo whaatu na i tātou pa anga i Fiti. Nei tulangi le Pasifika. Ia, whea lava. Se tafo le nei kelope. Ia, pe ona maua mai e tātou whasalonga. Good morning. Ma lord soi fumaruia. Ile nei tai au. Ia. Oa mai oe. A tala wātu le sunga ia James Talangi vi ia le li iwa tātou maua le tai au fau. Mai se fwoi o sounding a loto e tala ia tātou fe au ma o unanga mō le nei aso. Maruia fwoi tiute. Ma o unanga uma whapela wa singo le nei aso a tai James. Ia, whapena fwoi maruia tele. Tiute mawhaiva ia o le nei tai au. Tala wātu le sunga ia Dr. Talofa Samoa ia ma lol soi fomanuia. Tala wātu vo le sunga ia Hale Tomasi misalanto ainga ia ma lol soi fomanuia. Ta manuia vi ia Yesu le nei o yes. Le nei o le nei atua. Ia o lo tātou au na iai. Ia e pe ona iai le tātou mona mawina le nei tai au. Vi ia le atua o le afi maai le atua o le whaavai o Samoa. Yes. Amen. A talo whātu fo i le sunga ia langi tuaiva Yeti Bene. Ia, ma lo le usu maruia tiu te mga luenga o le nei aso lo whātu whaaftai tele lava langi. Ia, alo whātu fo i mo o rua ma Yeti. Ia, ma le a inga manuia tele tiu te mawhaiva pio ni ele nei tai au nei tātu pa anga i toke lau. Ia, i nā motu tolu. Ia, manuia tele nei tai au i tiu te mawhaiva i pio ni ai. Se marvalu ati lea o toi lua se fulu ma le 2 minuta le toina tan lea o le intu la fitu. Ia, tātou se mai se vai foi o le tātou Talofa le nei tai au. Tātou proklami Talofa Samoa. Ia, e sina tātou whaafifianga musika o le nei tai au.
Malo toina. O fea e usu po ye. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongol vai ngā luol polo kikian malo. La foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala. Awano le leia le si taru sanga ia e mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini yo. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele. Ile whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei. Masini anga ta o oi e kuai. Te le lava. O te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. No o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo i tātou la lai funga lei vai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5 pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. O le taimile wantine vaenga le taia o lea ua toi se fulu ma le ono minuta le toina talia ia o le tula fitu ia e le tautua ma le unanga nil se ifonga le atunu ule lua api tātou whaafifianga le nanga le nei taia o ia mai le o tātou au lia o le taia o fau o le taia o manuia sa o le leila upo le pese ia o ni se o tunu ule ala whai mai ti munga, ala whai mai fo i le taia o le malulu, ia befe ona iai, ia i la tau e la lampapa au i New Zealand, Australia, ia se vaenga o le malo tele o Amerika, o whaisina malulu o neia tunu, ia e pe ona iai, o mātou lai nei Samoa, o malulu fo ia mātou, o whaisina malulu o pō, ia o mai le vaveao ia whapena o le malulu ia mātou le mele wa iai ia ua lua kau kiki lalo le ili kau kiki lalo le ia ia ai whaaftai le atua ia ua tātou lia man mia le nei tai au i le ola male malosi a talo vātou le sunga ia mawhiti vai o unga ia whaatalo vātou le nei tai au fōm mo le atolo whaanga i se o tina ia fitu i tawha ngata taima fiti manuia tele nei aso alo fatu sunga ya alabati ti taia manuia ya lelo bafuta mai America Samoa manuia mea umaka bless ya le foi lawa ile sao America Samoa tatu talofa ile nei taia ya le fapia mai le sunga ya alabati ya olo o manuia mea uma ia ile moto fianga na ia tātou uso toa oi ia America Samoa whaatalo watu ia mālo so i whomanuia mālo fol mauta mai talo watu le sunga ia hila taulanga good morning Samoa watching from Aussie ia lena na i tātou paanga ia mai Australia mālo so i whomanuia hila mālo fol le uso tiuta mawhaiva masani ia le sunga ia whaase e au kuso Talofa pepe tai au manuia alofa atu mo lau tiutil ni aso au alto twaina le atunu au te tele lawa lau sunga whase ia manuia telefo i tiutil mawhaiva e pe ona iaile ne vaenga le tai au asa suluiwa nei ia o le mai o le tātou talafou talavalu so o toi lea ma le tātou reporti al maketi funga lei ia so o toi lea ma whamanianga o sui foma aswhanau o le awhalei tu le avalu ia i le tātou porklame pol tātou whatalanoanga ma sui ia mai le tātou whale loa o whaatuanga ia le ua savalia o le asolona tolu nei ia taluona asolua ia asolulo stofi Australia le ua alu le asolona lona wha ia i tawar manga fo i rafona tanga le mene ia e pei ona iai o le lauliwina ia o le tala le tupe ia e le neitau sanga wha le tupe lua olu ono e le lua olu fitu ia lona winga to a tele o lea tali ia wan se pase lo tātou tala le tupe ia ona wha ngā solo fo i leo tātou fuafuanga ia wha i lea mata ngā ruenga ma lea mata ngā ruenga o le tātou o tunuu ia o vaenga umalava a fai lena misi ia te oel tātou whono tanga pāle mene ia so i o tona i atu ia e maua lunga tātou live lunga tātou Facebook awai e whasalawina tu sao tātou o unanga nei ia le tātou TV iwa le alata na maloma tātou tu ipi Facebook page ia le tātou tu ipi YouTube channel
e te maua mai lava ia an le tau ar mangal funtanga al pāle mene ia e le nei vaenga le tai au. Ka talofantus vaenga sia safi ta itunga mga aluenga matiu telpong sa ua mawantu ia malo lava le ono sai malo le ngā lue ia o mātou le na malo lo le le ia o lea lava sa whaatino la au topito la au ia malo fa au tai fo ile li ile ola man malos au tai fo ile tu la pui puinga ia te o tau mai se nai tu ngane nai tama na yuso manai tina ia skula tima leo po ia so se vaenga sa po wai ia fa malo la wala no sai malo la ngā lue ia tu langa pe ona e tiu te mawhaiva ia o la nganga lava le na ina ia anga ia tu ainga lava leile malo lo ai sina fa malo stino ia le talinga sua ia toi tapena ila ia leo staimi le po na nei ia awale anga i mai mo le fa wina ia o au nanga matiu te fatalo fatu le sunga ia Giramete papali'i ia good morning from Faleasiu malo soi fo manuia Giramete ia manuia tele ne ia so lau sunga ia maso tau ainga fatalo fatu le sunga ia Rose Machine. Good morning, fata siatu I Aotearoa New Zealand Talofa lava. Ia, Lord soi fo manuia lau sunga Rose, manuia tele ne yaso lau sunga male ainga. Fata alvantu le sunga ia Isaako la faele, fa taimul por kalame matango fie, ia lelo mahuta mai I mangiangi. Morning Isaako, manuia tele ne tau, fa tele fata simai. Ia talo fantu le usa ia ruta o ke sene o tupo ma se lato ainga le nei tai au. Tai manuia uso, malo le uso vi ia le li le nei aso fo. Ia manuia ngā nuenga le nei aso alo fantu mo o le uso fa tai ruta. Anga le leifo i le li I o faiva lo filima le nei aso lofa te le atu mo oe. Talo fantu le sunga ia mawhiti vaionga. Ia fa tai mo le fa oina o mana onga si o tina e leo lavalana lavalana leitio mafafangu mai sia matou ainga o iai le holiday talo fai alo fatu after tele ioe mafiti ia fa pena o tamama tina o le tatou wale na au nanga ia o tamama tina o le ala fo ile na ia ile tele o nei mau musika ia ile nei talu fou ia ai pe o le vaenga le na e tau atua I lava tātou whaasanau tu I pi. E le mawhai ona suia tātou whaafiafianga ma tātou musika. E I fo I taimi e tātou aina I pese fo I ngai vawe mana I pese whaanei ona po. Ia bata o le tele lava o tātou whaasanau. Ia o le lava I tu I nātou tātou musika. Ia ona o le anganga le nā wa tele le mau musika, wa tele le mau pese fa tope ia o pese tau tutala o pese fa nei ona board pe na sila fia ia ai o le apa lava ia le tatu tu epi ia o tatu musika lava ia mo na ia tatu tamama na ia tatu tina matutua ia pa talo fatu ai ma lo lava le soifo manuia talo vantu I le sunga ia le fionga ia ngasiata mo I malai ta manuia le nei tai au malo ngā lulue tautua le atunu o lo fatu fai si malulua au kilani New Zealand talo fai yes au kilani Australia New Zealand ia au kilani le la wo mankua I lo kala wo ngale skama kikile e o skama kik samai o stamai titila ia fatu lua le meka o New Zealand ai alu atu o ina lokala estete ai vili akulonga ka mai ngai so le wa wo ko kangu afa mai so le papa e sia le mene mako mai va ku tala to ina o fenga ko ke o nganko o New Zealand nganko o le va le New Zealand mai kala ka mai ki mai le ai o sa wala mako va sa o kala skekere ya lu New Zealand misi a ko New Zealand ia atala watu aila ya anga seata ia malo leusu malo la verso fo man viel neva ngale tai au atala watu le sunga ya la mese lalotoa sorry le sunga la mese lalotoa malo tautu nei tai au mafuta atu nei manua uso ya mbeli mo Frank John man viel aso talo fai ia ole fa lai manino le mai tatu fa salonga manua ia talo watu le sunga la mese ia masio tau au ngā lue malo leusu malo tawata nei tai au
Ia wa talofa atu le sunga ia li o ainga whalatangoa e ma lo la wale soifua ma lo le usu i la tau mana wale ua usu le nei tai au. Ia po lea fo ina e a matal tal tolu, tal fa, tal lima. Ia awai o taimina le usu i sivaenga ho ina le whaingaruenga i bakery. Ia i le tapena ina le malu le tai au. Taimila nei leo a matau na usu mai to tele ngā ruenga matiute momoli nei whanau ia onga. Ia pe a ngai mai fo i whaatau le malu le tai au. Ia lawa ready atu. Ele leila lo usu mai lawa ready atu. Ia ona o sivaenga sia lea sa usu mai tal tolu, tal fama, tal lima. Ia whaatalo atu a whaifo na wahanga mai lunga lan tele. Ile nei tai au. Ia ma lo le usu ma lo le soifo manu. Ia ma na ia lawa le taimi nei. Ia o lele i bisi tele mai fe malanga inga. Talo vantu le sunga ia whaatai a mosam se la to inga. Manu ia tiu te mawhaiva. Ia o le nei tai au. Manantu tanto se mai stato whaafifianga. Ia ina ua toe 5 minuta le tona tālea o le itu lai fitu. Ia whaafifia tu le awe besa nei le whaifai isi o le sang maalua le tai au. Ime au
Talofa Samoa, ona jamati, mai Samoa, ilawi, emranga mai Hawaii. Mapapanga mai laia, ai say macho wapipia, ole au malia, ilene yaso pipia. Sauia, saulaia, sei o whawhiawhia. Tuloa I runga, masiwa whiawhia, pati maho mai laia. Sauia, saulaia, sei o whawhiawhia. Tuloa I runga, masiwa whiawhia, pati maho mai laia. Whapaponga mai laia, ai say o macho whawhiawhia. Ole au malalia, ilene yaso whiawhia. Whapaponga mai laia, ai say o macho whawhiawhia. Ole au malalia, ilene yaso whiawhia. Talofa Samoa, Talofa Samoa. O le whawhiwhianga na le vaenga le tai ao Talofa Samoa, ia, mai le webese a le Ainga Band, ia, ina ua se malawalu wati lea ua tātou na malaitu lai fitu, ia, manatu tātou se mai, I le lua I whasalau nātu tātou talafo mai vai whanua, ia, bea ona tāmaneina, ma o la whangai nātou le sunga mato ai nei sa ako, mai le vaenga o talafo. Talofa lava I lenei tae awa e lo mai o se whapoponga o talafou mai vai whanua. I tala amata, whai mai o le tosi mea lo fasili mo whanau. O se tusi whai tau o wha o ina I mawhauwhanga o ila tau sa tusia. A to ai mga ruenga e na fsoswani I le ano whale o nei tusi. E pei o atama isi. Ua whetau I tonu lava le te me tau nuu mai e le fsoswani le whaala potaputunga. Ua ta ua o le ngafa mai Amerika. Malemana onga o loo ilea unga tūlanga lua lea whiu anga wa whenga, ina ia whaao popo alanga o nei. Mo le whaitau tusi alo lea tunu u, o loo utu vai atu iai.
O nei lava fa pea lava fai le tulanga leo le fai tau tusi reading program. O mātou whala le sia o ngā lela vea i le vaenga leo le reading. Ai pita, ia ele fata ia o le mea alofa. O te li whalongo fo i se mea alofa. Ai o te titilo, o te se maa nei o mal tā ua. Tā ua i tonua o ngō mea o tusi fai tau. O ba so se a o ngā tau ano, i se po tusi fai tau. Mo wha mal tā ua ta maiti fai tau tusi. Ia, a resi me pisiri na o fia ai. O lo te vai, to tusi ta maiti. O vasenga ia. Mātou wa ia vai, mātou wa o ngai vasenga i vai ngai rua. O le vasenga fai tau tusi le reading class. Ma le vasenga fai ngai kamiki fai ngai le laua pia fai ngai kamiki lau kau lua singa. Ia, pia o le tā ua o le wa maua le sia. Resources ia le o wha ngai mā kowe. E vave le po e kamiki fai tau tusi. Ia mena wala ngona ia le anga fia le tae au. I mea alofa e peo tau au iele, maenga lea. O le ngafa mo le silafia o le whaala putuputunga o lo i Amerika e te pu eina te maitau i ngangana ma le nganu Samoa. Mo i lātou o lo o fia o ina. Ia, mo te minei e to a luas fulma lima ia whai a ngoro i te minei. E to a luas fulma le lua o lo au maua i Amerika i California. To o lua le au maui nei tutuila, ia maule nei Samoa. Wa le vona tau sa ili se pa anga le ngafa mo se aonga nei Samoa. Pe ta ia le faftai le tua le wa maua ia a whenga primary school. Ia e fai pa anga ma le ngafa. Al mafo anga wa au ina mai nei tusi a whenga primary school. Ia e fiso soani le i tatu alomo tatu whanau. So soangi lo la tu fai tau. So soani lo lātou tautala, lo lātou waai. A me se fo lo lātou ola o au inai. I le lātou savalinga whale o onga nei vai tau. E peo na tā ua, o le ulua i taimile nei ua fua i nā i le whaala putuputunga ni alanga o taua o onga. Mo sea onga i lo tātou o tunuu, talo na whaavai mai le tausanga lua fese furu ma le fitu, ma e ono se lau, tusi ua tau a au ina. Ia o le ala wa fo ai mai ai ia e pe ona sila fia se tasi fo i fa ia o nga fa sino le la o nga fenga ia o se tina fa sino fo i se tasi fo i fa ia o nga tono le o le ngafa o le afa winga le ngol le ngafa. It's a leadership and education through ngangana ma le fa Samoa. E o atu le wha se lau le au wha i o wha nau le lau mua o le a wha o ngā ina nei tusi, a matamai lawa i le vasenga tasi se i o i le vasenga wha ai waso. O le tari tununga, a mawhaiuna wha au penga ina wha nau i to mai o loo i tusi, o le ulua ila asanga lea te tala ia avanua ese, a tia ele mawhau, ma ta pena ese lumana i manuia. Ia, vi ia le atua, te whaftai au ia le lofa maleanga le atua i nei tangata. Ia le lofa mea maua fua. Ia wai pau ale o mea ia i mātou te aisi vaenga, uno mea ia. Ia e tua ia la kiriva, ia e whaftai fo i le anganga le tangata le alofa mai. Ia wa peo ki whanongo longo o whafole sa waile le alofa le. O le whaala putuputunga e iaiuna whaia unga i Amerika Samoa, ma Samoa nei, i lalo le taita inga a le peresitene i a alawali i monipili. O le alava o lo whanga solo le whaala wilo le ta i ala mo le lumana i manuia o Samoa. Lua whelua ono, lua whelua fitu anga i te usanga wha le tupe lua whetolu se furu maletasi. E peona wha atino ai i upolu mai savai i lewa i aso taluai. Wato e fuafua le isi wha alawi loa wha alawa i tele mo upolu nei, e mawai le avanoa sui o nuu maala la whanga. Wha apea le atino u, e moli mau, ma nofo malama. Wha apea ma le langolango sua i le wha atinonga o le neita iala. O le wha mue o le a whaia le asitona i nei le asurua se fulu o le masino i uni lua whelua se fulu male ono, i le se fulu le tae au, i le malai o le ekalesia katoliko i lo tofanga. Wawala au lia tunei le malo i tu malo e peone ta ua, a toai mafono whaavai. E au fia ia noa maa, wa au fono ti, a le ipata, le pa, lo tofanga, whale a lili, ma so si tangata nuu e fia a wai. O le anganga mawulungo le nei wha mue ina ia no fuilo Samoa wau, i le anga inga le taita inga o a tina e wha au wau ma fuafuanga, ua whaata oto mo le sa i leo se manuia mo a tae au, maunga tupulanga umai le tunu u, e tau wala i le wha malumalunga ma le wha ato whala inga, a le whainga malo olo i ai nei le wha tua i le tua Samoa watasi, ua te talo ina ia a wai, so se isi mailu tato a tunu u, e maua i le malamlama anga i vaenga anoa o le tato soi fuanga.
O le te mine o lo whanga solo o unga ale mtanga benga le soifua malolo ina whaapea mana pa anga tu maoti. I mata upu tau I whaamatalanga e tu watu ele mtanga benga ile mamalu le atunu u. Whaapea ima whaamatalanga e whaasoa ile loto I whale o ngā benga whaasoifua malolo ina. Ile nei vai tau li tele o whaalewe lave, ma whaafi tauli e tu tupu mai ile larangi. E te le eile a whaina o le soifua malolo ina, ma le soifua manui o tangata. Ua si tūlanga ma ale lava le whaunga ina e tangata o whaamatalanga, lātou te mau e whaatatau I ngā singase, whaamai, waila au matui, tonga whitinga, au nanga e o whoina I mautanga singase, ma le te lava. O lea o onga, ua una ia I awala ese lima ta ina ile au whainga ruenga le matanga ruenga, I awala e whaunga ina I whaamatalanga lātou te au ina, ma le taimi e tua I tua, ina ia le ngata e mau e tangata whaamamonga nei, ae ia sao maa noa, ma whaapena o na tuititi ai le popole vale, e le tasi sea o onga ma whaatara noanga o loo whaatamo e ale matanga ruenga, ha o te le mana umianga, o le si iti o le tūtau soifua ma lolo ina, ila lalangi, e mei sea tunu o le Pasifika, e au fia I ma Samoa. O tātou talafona mai vai whanua, mo le nei fo I tai au, se isi na whapupunga, I le awa uli. O le na ua whawhonga le tātou tunu o I le ulua I whasalo nā atu le nā o tātou talafau mai vai whanua ia e pei ana tāpina ina mawhonga nā atu le sunga mato ai nei sa ako ia mai le vaenga o talafau ia ma lona toi whasalawina ia me a tāli tu lai walu I le tāo nei ia sona whapoponga ia staimi fo I o le au le so. Solo minuto le tene le tu la fitu le nei tai au ia tele nau ni se vaenga pe na ta ua ia tātou wa telefon ia I fo inai sa maria nga le le ua ma fai ona fo ina ia tusi fai tau ia mona ia lo ma fana wa onga ia ma na ia tele le vaenga ele fo lo tātou tunu utulanga ia mai se fo o le anga le male fa ma fola mai o au o nai o tātou tangata Samoa no lalamba pa au ia tunu e mau ia ta ua tele tūlanga le wa stasi leo vaenga ia e pe ona tau mo fai mauna ia ele matanga ruenga wa onga ia ola fai tau tusi ole tamaititi a mata to ai lalo ia I whanaui lalo ia onga a mata primary school ia e ola vailunga vaenga matatua ia tulanga pe ona ia onga tele na mai ia so enga le onga tonu le tusanga ia pe ona ia ile to tele mai se lava ia onga kolisi mawalunga le tausanga iwa nga il tausanga sulma lua ia tele na mai o la so muli nei fa mai ai mata upuinisi ia tulanga pe ona ia la tu enga ia ma loi nei fa nau ma lo le su ma lo le tau mo fai ma lo le fin nau ia mana to le fa ngofi ai fa ma lo lava ma lo fo le fai mea onga ia a fai fo isa fa tamala pesa bi fa leango ia ile nei kuata ia toi tamo fai e isi suenga ia le final exams ia le pe ona loma mai ai ia ile lata fai ngol tu sanga tato se ma stanto fa fifianga ia ona so to ilo le mal tanto report el talo tau ia le o to ito no foi ia ilo tato wa polkalame ele nei vaenga le tai au ia ole ava usu le nei tai au taito lua fo ima oi au tāpenanga ia ma amatanga tiuta ma whaivanea so ole anga kongo le kako kaya fisile fai le wo ma ko suele vai ma vai le lupe ma le penga wa ole fa so Eva tu
Sa wale watene vaenga le tai ao lea ua sfulwalu minuta leo te nei le tula e fitu le tautua ma le unanga ni le se e fongo Samoa le tu ipi ia tatu se e mai tulanga be ona iai ia le tatu report le nei le tala tau ia molo tatu tulu o mai se toke lau mo atu tala tau mo Samoa ia o whamatalanga winga lolo wa le taunu mera lua sulu mo lau whanua le atunu le na whamawina lo fisana wa ai tau le tula lima i le vave au nei le source of raile suriwa yuni lo o luono lanu moli whamalusia whautuanga o timunga mawha whamalusia whautuanga molo longa i le tau nei lo wa ia winga ma li o le tau i le telo vaenga le atunu e ui lea o winga susuma ma ale o le tau o lo iai lungo Samoa mai a fua ona o se whetei ingo savili ma timunga lo ta otopia i le tu saute. O le ai ono iai timu mawha i lea uli, ai pupu inisio vaenga whapea nai wila ma whain titili. O ia tulanga, e iai lawa noa e a fia i vai tawhia mano whanga maua lalo i lo longa. O le isi wha upuponga, o le nei whetei ingo savili ma timunga, e wha moe moe ta oto lata mai saute o Samoa i le waweawa tai ao, ma e wha awawa na au mai ati munga ma mawha. O le ai ala ngā te tawai anu wha maalu si ai pia whautuanga o lo ta ua ilunga mo Samoa. Au fianga e ono alia e mai ai, e pua oa masi se e awale no whanga maua lunga, ma e lolo vai anu whanga i tawha ta whaala, e ono iai ele solo, wha pia lolonga i vai tawhia mano whanga maua lalo. Here's our public civil with information number 20 for our Samoa issued by the Samoa Division at 5 o'clock on this Friday early morning. Heavy rain advisory is still valid and the flood advisory is still valid. This morning, easing weather is observed across most parts of the country. Even so, most and unstable conditions still prevail over Samoa as the convergence zone remains to the south. Thus, expect afternoon showers with a brief heavy force in some areas and a few thunderstorms possible today. This could also potentially cause flooding, which may affect rivers and low-lying vulnerable areas. Furthermore, the surge system is forecast to shift near the south of Samoa tomorrow morning and is likely to bring heavy downpours. Henceforth, the above-mentioned advisories continue to be enforced for Samoa. Potentially better for Samoa, poor visibility, fog and sleepy roads over mountain passes and ranges and pulling near road signs and waterways, possible landslides and flooding in major rivers as well as the low-lying areas. E alena, tulanga na pe ona ele tātou reporti ala tala tau, ia mōlo tātou tunuu, ia alipotia mai ele official wa ai tau, ele pensule mono nei. Talovani toke lau ma lo lawal soi fomaduia, ma lo fo ili ala usu, ia i tiute ma whaiwai pe ona iai, ia le nei vaenga le tai au ia te utau, ia ma lo soi fomaduia, Talovatu, ia ili amatanga o ngā duenga matiute, ia o le nei fo ia so, ia le manatu, ia o le fo iwa tau limaina, ia le reporti la tamai il tala tau, mo toke lau, ia nei tatu paanga le nei tai au. Tala tau mo le antu lau, ia e pe ona whamawina, i le awhali tuna lima, i le vameau le so. O au savili, mai sauteanga i atu i mātu, i sa e lo uftia i pe le antu lau. Toi whafunga mai, o au savili, mai sauteanga i atu i mātu, i sa e o lo uftia i pe le antu lau. Mo le sola waia, e awoi ni su taimi, ma timunga pupu e iai, whio lolo whasolo ina malosi savili mai sae, anga yatu i mātu i sae. O le samis i si, whasolo ina so, wa inga iona tu atu, o le alangi le lei, se ia vanga nai, nai timunga pupu. Talovani, and good morning once again to Kelau. Here's your morning forecast for you, and this was recorded at 5:30 this Friday early morning. Situation and east to northeast wind flow prevails over Tokelau. Cloudy periods with brief showers, moderate to fierce east northwest winds. Sea surface state, moderate to rough east, and for Fedalu Tokelau, find about from brief showers. Ialena, tulanga na pe ona ile ta tonga tātu talatau, ia isa tātu o tumotu tua oi Tokelau. Ile nei vaenga le tai au.
ia tulanga fo ipe ona ele tatou report il tala tau mo le nganga fa after tele lava ia ile pulenga male o fainga wenga lo official va tau ia ole o manino tau tonga tatu tala tau ia e pe ona ia ile ngato tatu tunu ia mai zol fa funga mai toke lau ia ile nei vaenga o le tai au ia na tulanga na fa taile li I wa le sa ia tatu lanu momu ia a ole ua toilua tatu lanu moli ia le pe ona ia le o tatu ia ia ile fai unga le nei vai yaso ia vi ia langa leo le tua ia ile talo le tau lang le man matango fia mo tatou taimelo wati ia ole o lua sul tolo minuta le te nele tu la e fitu ia tu na to fo stato fa vivianga musika so filoi o le nei vai le tai ao mai le bese ane seto fa le moe e fa va lava le alo fo Yesu. Le polka la me lo fisio komisio ngā ruenga le malo.
Talofa ma le laufufonga fia o le seni au tu o le whaalelei o nanga ina ia vave ma ato o tōna le whaatinonga ma ia whaia ma le laufufonga fia ia whaataua ina le whaalelei o nanga lau tele ma ia whaamalo sianga tau sile tangata whainga luenga uma le malo ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu ia mata ata ma whaalo alo ia whaataua ina foifina ngalo whaalia ale ma malu o le atunu e alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai ma le malu lau tele o le nau tainga ina ia tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia ma le whaamaoni e whaamanie ina ai so se tasi o le malu o le atunu ilona vave ma le lelei ato o toa ma o nei suinga uma e a matamai ia oe whaama ite suinga lelei Talofa ma le laufufonga fia Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe whaamamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitijia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union.
malolo e whaangala mai a ita. Avane ia le tanga vai, o loo ta whaavai ai, peo la paulo, o ai se whaasanga tau mai. Wapati ni mama tauto te sito e aina. Alatina watutulu ai uale pisa. Ia puli uli lotino ai mala mala maumata tama Samoa se ia tape totoala. Wapati ni mama O hea ua longo I tino matangi e le lei. Ia whapena le tau whaamatalatala mai ngā. Ia o le whaalongo na o le tino la tau. Ia o a mai oilo usu mai nei tai au. Solo matanga o fia le la. O ka se au le lei le tiltilo atu I whafo atu le mata ofisa I nei le Ben Sule Manu. Ia ele au le lei o le tala le tau. Me pei ona ia ile nei tai au vi ia le tua. Ia manatu fo. Ia awai pei e pei tau wha timu lo fo ingale. Ia pei tau wha tutunga tā ile to tele. Ia mai se fo ilao le amatanga. Ia ngā luenga matiu te whai le nei aso. Ia ai wha malo. Wha malo tu lava le ono sa I malo le lau sumai. Ia I tiu te mawhai wa tau amata. Nai whanau a onga. E nisi wa onga whape e le se suenga nei. Ia le au mai whatanunga whai a onga whamai ia nofo le whale. Pato e mai tātou pe uma suenga. Ia e le sta mai titi whapena. Ia e ti ngāna whai atu tala whai a onga. Ia le sau suenga tai au. A whai o le na umalau suenga na nafi. Ia e le taulana sau o le a onga nei la. Ia lai alua le a onga. Ia a pia na whai atu whai a onga ia te nofo le whale. A pia umalau suenga ia whai a mama dad. O ele a onga le whai whai a onga umalau suenga nofo le whale. Ia ai wha umai suenga. Ia anisi le whanau a wha malola walon sai wa talofa atu I le sunga ia leo pa o le ngalo. Ia le alo o mafuta mai masalato ainga. Ia I se lato atunu I savai. Ia morning leo pa o. Ia malola wale usu malo so I fo manuia le nei tai au. Malo fo ile ala wha I whanunga le lei. Matalo wato fo ile uso ia onsi masalato o whainga luenga ina lato kampanili turn Sam e matautu ia malo so I fo manuia malo le usu tina ia vailoa ia masalato ainga ina ino whanii ia good morning malo so I fo manuia atalo whatu le ayolo matutu e mabu I whangalele ia mai se e pulotu no tele sala fai ma senga naita mai tai tapo sa ma lato o ngā lulue ia mai se lato ia wa pena ona nafa ma le tausiaina ta pena le malu tai au to load fa fong mai fa tai ele naita mama naitina ta pena lato to fanga ia fai va inge si kaile lo matutua I mapu whangalele o kasi au le lei o nei lo matutua ia fual tu langa le na ia manai ta mafoi ia o ta penanga I lato lo nafa ma le ta pena ina malo le tausi malo le fai matua ia tala fatua lo sengo nai ta mai ta tapu sa e lato fai ta pena ina ia le malu o le taiao, o le vai ainga, ia o le taumaftanga le auli, o le esi vai ainga, ia o le taumaftanga le pola, o kuka ma le o ngā sese, ia malo lava le ono sa ia tau malo fo i le fai o le faiva, malo le tautua,
Ia, mana ton le ua amata la wana whaapispisi mai whamalanga inga lunga na tele nei taime le tai au. Ia, i la tau le ua usu mai se lau whainga aluenga, tau tulituli mai, i la tau e amata le tāna valu. Ia, mai se foi i la tau e amata le awhalavalu ma le tāna iwa. O le ua whaailoa i atunga lunga o le atunu o Vanuatu. Ia, i le aia i o se ingoa le la tau atunu o i le se i fo i lea ma Australia le fuafua mo le masina fou. O le ua toi au mai le whaasisilanga le se i Australia. Ia, i le masina fou le te tala i le ulua i aso le masina Yunai. Ia, le alaua whaailoa ai le fia o le atomoto o Vanuatu. Ia, wa sultasi atomoto ia iai. Atunu ia i le Pasifika le au fia i matatou Samoa. Ia, o le se il tau sangan se imvai atu nei lua olu lima, lua olu ono. Ia, o la ua tele na nga i atu i Australia i la tau o whaamanu ia ina ai. Ia, i lo tātou tunu. Ia, o le se ilan tau sanga nei. Ia, o le to e te tala mai, ia ma amata le restala. I le aso mua le masina fau. O le atunga lunga o Vanuatu. Ia, pe ai se a lava ua wha uli tō ai whina ngalo le malo Australia ma le AVS o Vanuatu. Ai sa iei Vanuatu the last 2 years. Sa iei Vanuatu ia i le se ile nei i le lua tau sanga na se ima vai antu nei, but e o mali taimi nei ia o lea ua titina e se le ingoa le atu moto Vanuatu. Lea lae e whaapea mai ila o vaenga ia i le po le halme o whai whaapea la tau. Ia o le whamatalanga ia Australia o le se ile nei lua olu ono lua olu o fitu. Ia amatalia i le masina fou. Ia atasi o le masina lea e kai pei le whainga le se ia le kota New Zealand. E tau ieila sina vala lai titi lava ono le se ile le kota New Zealand. Ia tulanga fo ilea e mawhaia o na whaatumu e anga i atu se agent tongi pato le se ilea e whaatumu o ngai pei lungo lau account e te tau o na ia ila vaenga le to ina mai tongi e lau fi e luas lima ta la tupe Australia. Ia lona winga te tau o na whasulta la pe lima sulta la lau tupe Samoa e te tongi ai. Ia le fi lea e whai mai e le whainga malanga lea a Australia. O le sultasi au tunu o le au fia i ma Samoa, ia le au fia i fo i ma Timor-Leste. Ia i le lisi le nei, whai si to tele ia ma o le fuafuanga Australia le PEV Office Permanent, ia e o atu le tolu wafe le au whai. Ia o tangata mai atu moto umalawa i al Pasifika i atu no uia sultasi e tolu wafe le whai numera le tilo i Australia ina ia mawhai o na whaamani ina le se ile nei lua o lua ono i le lua o lua fitu luna winga le se ile tau sanga fau lua o lua fitu pe au lia leona mana malos ia whato a amata fo ia le taimi whape nei lua na sawa i loa lea lua o lua fitu lua o lua valu ia ua fia fo ia simata o tunu ua me se ila tau ia lea sa misi mai le se il kota New Zealand ia ile tau sanga le nei ia lea toi tau mawhai o tilo atu i tele o whaamatalanga i lunga o penga ta whailangi ia tau mawhai iai tau mawhai iai lau whaatumu lau online lea ia lau online registration lea ia mawhanga solo ila ia o e ka umaya le stepu o le ale mea le la so o le ale mea le la so e ta umaya pe once ke alwe i lunga le o le formal vaenga lea ia o atunu una lua o lua wha lua o lua lima ia o lea sa whaamawina ai tulanga fo i lea o le ai o Vanuatu lua o lua lima lua o lua ono lea sa i Vanuatu ia but o tau sanga nei lea wale to i Vanuatu ai toi mai ai tu valu o Tonga, Solomona, Samoa, Papua New Guinea o Palau, Nauru, Marshall Islands, Kiribati o Fiji, ia o Micronesia, ia lea lae filo i ma Timor-Leste, ia i te tonu o le vaenga lea. O le tausanga na se vai atu nei, ia o e mai a maluwhaingu mera o tangata
o le atunu ma le atunu o te tau ona iai te tono se whai ta inga lao o wanu matulu tau sanga nei ia leo le ise mea o tau valu e to se lau la tu tangata e mawhai ona ma lo mai le se ia o tonga se lau lima sfulu a vanoa Timor-Leste tolu se lau a vanoa o Solomona e tolu se lau Samoa na se lau lima sfulu ia le leo po oele a koa ia se lau lima sfulu lea ia o Papua New Guinea e afe tolu se lau lima sfulu ko kwa imanga o mia Papua New Guinea o sole ia o Palau e to lima se fulu ia o Marshall Islands se lima sfulu Kiribati lima sfulu o Fiji tolu se lau ia o le vaenga lea Micronesia to lima sfulu ia e pulea ia Australia ia le whainga lando se wane ipia mai mo ese ai ia whai numero o le atunu ma le atunu ia e pulea Australia ia le whainga lando o lando se itulanga pena e paula wa vaenga Fa'atumu o lioli leita pena a whaiele ia isau account o e whaakomu i lunga meanga le imi account ia ona e a nga ilea e se whale tupe mai sa tātou nei Samoa le tele tātou a banks ia te anga iai whaatala noa ia whai lau tau ngā tupe pa whaapele te fuafue e whaatumu lau form lea a wai le mawhai ona e whaatumu lau form ai le isau account e le mawhai ona e alu bei cash fo inga le wai e whai ai oe la oe vaenga lea ia malo alo ono sai malo le usul nei tai au tai malua tile o tasu 5 minuta le tona tale o le itu la ia e valo tanto se mai fa fifia tolo va vese nei a so fale moe Talofa Samoa. Ia fionga ale
whawhiwhianga nā mai leo webese le alaitanga moa soa o Felice Mikaele seki lava Samoa ia ina ua se malvalu ati le o toi vale minuta le toi Natalia o le itu la valu ia e ia tātou whaasasananga tā ua nei tu ina mai e ona tu ina atu mo le sila fia le tātou tunuu ia o le whaasasananga ai o tele itaina ma o lufia le vaina ma mo iai le to yantua I mulunuu ma sepolata emo e moa moana o whaapapoi I la au tui vanu iau pa ia ma o Samoa. A wa lele ua papai ti ai lupanga wa ato fo iti o le tau tianga tulo na lava. Ai whaasilsila lo I atu ai ma le whaalo ala tele I suli ma feo I le suafa manu whilawei I sualo I samatau o fea lava o e maua mai aile nei whaasalaunga taua. O le a whaia la tātou whaatou whala inga I la so lua suluono le masina o Setema lua whe lua suluono I le itulai se fulu le tai ao I sualo I samatau. Tai o iai, o le no foia le no foa o tāwita, o tuk maa lo le a fionga I a manu whelawei niko. O lea ua e ai se tau wha I soli ma fioi le tātou ainga I sualo I samatau ua te tau na fili ta nganga se wanga waa e nā te tau sia lo tātou ainga I le nei vai tau o le soifuanga. O le ale avea fo I lau le au ai mai e tau fiai le wha moe moe ua tasi ai soli ma fioi o lo tau sia le ainga ma tau tua le nuu ma le ka le sia e sualo I samatau e le taimi nei. I le awa tele ma le wha alo whaatai o lo sainia, whaalavelave Sua Augustino Sipa, whaalavelave Pui Frank Frost, le Malu Iakopo, Manu Whelave Niko, Maria Manu Whelave Niko, Maitia Mafutanga e Wini, Masuli Mafeoi o Manu Whelave Niko o lo tausia le ainga I le taimi nei. Toi tu nātu tātou whaasasilanga tā ua le nei, ai o tele itaina ia ma o to fia le vaina ma mo ia le to ya tua I molin u ma sepolanta emo e mo buana o fa poila au tu vanu yo pa ia ma o Samoa a wa lele ua papai ti ai lupanga wa ato fo iti o le tau ti anga tulo na lava ai fa silsila lo ia tuai ma le fa lo tele soli ma fioi le suafa manu felave I sualo I samatau o fea lava o e maua mai ai le nei whaasalaunga taua. O le a whaia le tātou whito whala inga I la so lua suluono le masina o Setema, lua awhe lua suluono e le itu lai se fulu le tai au e sualo I samatau. Taluai o na ua le no foia le no foa tawita, wa tuk malo le a fionga I a manu whela vei niko, o lea ua e ai se tau whai siuli ma fioi o le tātou ainga I sualo I samatau, o at tau o na fili tanganga se wanga waa e nate tau sia la tātou ainga e le nei vai tau o na soifuanga. O le ale a vea fo ilo le a wai mai e tau fiai le wha moe moe o tasi ai suli ma fioi o lo tau sia le ainga ma tau tua le nuu ma le e kale sia e sualo I samatau I le taimi nei. E le awa tele ma le wha alualo wha tai e lo sainia le nei wha silsilanga e wha lavelave Sua Augustino Sipa Whaalavelave Pui Frank Frost, le Malu Iakopo Manu Whelave Niko, Maria Manu Whelave Niko, Maitia Mafutanga e Wini, Suli Mafeoi o Manu Whelave Niko o lo tausia lo tātou ainga. O le sa tātou whaasasilanga nei o le whaasasilanga whalawa I tele, wala ulia, mo le whala uloa whalawa I tele, ta iala mo lumana Imanuia o Samoa lua o fitu, I le lua o taulu sfulu lua o tolu tasi. Ma le nganga whaaluano tele, whaasasila atuai, o lo whaanga solo pea le whala uloa ina o le tātou ta iala mo lumana Imanuia o Samoa lua o fitu, I le lua o taulu sfulu lua o tolu tasi. E peiona whaatino ai upolu masawai I le vai aso taluai. O toi fuafua le isi tātou whaalau loa whalau I tele mo upolu nei. E maua I lawa noa o soya nuu ma lana whanga. Whaapea le atunu e mori mau manofa malamalama. Whaapea ma le langolango sua I le whaatinonga le nei ta iala. O le a whaia le ai le aso tonai, lua sfulu yoni lua awhi lua ono, I le itu lai sfulu le tai au.
i le malai o le ekalesia katoliko i Lotofanga. Wala au liatu i tu malo ma fono whaavai e au fiai, anoa maa, wa au fono ti, a le ipata, le pā, Lotofanga, whale a lili, ma so o se tangata nuu, e fia a wai. E tā ua le tātou awai whaatasi lea wha moe moe mo le wha laulo ino le nei taiala, a wali no fasila fia le tātou tunu e na ia la lango whaatasi le whaatinonga le nei taiala au tū, a lo tātou malo, mo le atina ino le tātou tunu lo tele mo le isi lima tausanga. Mo nesi whaamatalanga, whaamole whaaso taimai, joy pangai alii, e le matanga wengo tupe, le telefoni tolu wha tolu lua wha, po le imeli, troy.pangayalii@mof.gov.ws whaia ma le whaanoalo tele whaafutai lo sainia sao le itim aiva pithim wa ai o le ofisa Silio Pulenga o le matanga alwenga tupe. E alena tahua i o le sila fia fo i o tūlanga nai pe o ni e tātou whaasasilanga na o le aso taiao, le aso la taiao le e toi whaatino le tātou ngā luenga nā le whaalaulo ino le tātou taiala e ha mō le lumana i manuia o Samoa lua olu fitu anga iatu e le lua o tolu sfulu lua o tolu tasi e ha e peoni ai le ana whaatino ina i nei le tātou o tunu tātou motu i nei tu wā nei ia pe ona tala lo ia i nei le tate fa solo atu i o i fasto anga ia tu i le marketi sale longa ia male fono fa vai ia ale tu malo va palo tanga ngai fumango numero tolu i nai sa sina ia le o toi tele mai ia wa ele to fa ia ele tanga ruenga fo yo tu pepe ona ia ia ole atu fa wow ia se fa so o malava vai pa no lo tatu tu taiao la lesto na taiao dance fulu ia i nā le malaya le ekalesia katoliko i nā i Lotofanga ia lea o le awhataunu ui nai ia le vaenga lea ia o le aho i lai wala aulia le ngātoi tūmalo ia le lata atu iai le tuanoa maa o le tūmaloa wa afonoti o le tūmaloa le pata o le pā Lotofanga o whalea lili ia a mai se foi ia o le alawa i te tala le whaiti o mauso o se tangata nuu lawa o Samoa ia a mai se la foi tūmua nei ia le maua le awa noa ia a mai se foi lao le tātou whaasasilanga ia e tala noanga pa i o ainga ia e pe ona iai ia e le nei vaenga le tai au se mai lelo valu wati le o tātou nei ma le itu le valu ia i lelo manatu tātou se mai ia i le toi whaasarau natu mo tātou telefon mai vai whanua ia pe ona tāpareina ma whangaina e le sunga ia matau aina i sako i le nei tai au se mai lo whafonga i tātou telefon. Talofa lava i nei tai au e lo mai o se whapoponga o talafou mai vai whanua. I tala a mata, whai mai o le tasi mea lo fasili mo whanau. O se tusi whai tau o wha o ina i mawhauwhonga o ila tau sa tusia. A to ai mga ruenga e na fsosoni i le ano whale o nei tusi. E pei o atama isi. Ua whetau i tonu lava le te me tau nuu mai i le fsosoni le whaala potaputunga. Ua ta ua o le ngafa mai Amerika. Malemana o ngā loo i lea unga tūlanga lua lea whiu anga wa whenga, ina ia whaau popo ala ngā o nei. Mo le whaitau tusi alo lea tunu u, o loo utu vai atu iai. O nei lava i whaapea lava i whai le tūlanga leo le whaitau tusi, reading program. O mātou whalale sia o ngā lela vea i le vaenga leo le reading. Ai pita, ia e le whate ia o le mea alofa. O te li whalongo fo e se mea alofa, ai lo te titilo, o te se mana ia mal tā ua. Tā ua i tonua o ngā mea o tusi whai tau. O bai so sea o ngā tau ana, i se potu tusi whai tau. Mo wha amal tā ua ta mai ti whai tau tusi.
Ia, a resi me pisini no fia ai. O te vai, so tu se tamiti. Awa o vasenga ia. Mātou wa ia vai, mātou wa o ngai vasenga i vai ngai rua. O le vasenga fai tau tusi reading class. Ma le vasenga fai ngai kamiki fai ngai le raua a. Pia fai ngai kamiki lau kau lua singa. Ia, pia o le tā ua o le wa maua le sia. Resources ia le o wha ngai mā kowe. E vave le pu e kamiki fai tau tusi. Ia mena wala ngona ia le nganga fia le tae au. I mea alofa e pia o tau au iele. Maenga lea. O le ngafa mo le silafia o le whaala putuputunga o loi Amerika e te pueina te maitau i ngangana ma le nganu Samoa. Mo i lātou o loo fia o ina. Ia, mo te minei e toa luas fulma lima ia whaya o ngaro i te minei. E toa luas fulma le lua o loo au maua i Amerika i California. Toa lua le au mau i nei tutuila. Ia, maule i nei Samoa. Wa le vona tau sa ili se pa anga le ngafa mo se aonga i nei Samoa. Pe tai ia, le whaftai le tua le ua maua i a whenga primary school. Ia, e whai pa anga ma le ngafa. Al mawha anga wa au ina mai nei tusi a whenga primary school. Ia, e whi soani le i tatu alomo tatu whanau. Soani lo latu whaitau. Soani lo latu tautala, lo latu waai. A me se fo lo latu ola o au ina i le latu savalinga whale au onga nei vai tau. E peo na tā ua, o le ulua i te mile nei ua fua i nā i le whaala putuputunga ni alanga o taua o onga. Mo sea onga i lo tātou atunuu, talo na whaavai mai le tausanga lua fese furu ma le fitu, ma e ono se lau, tusi ua tau a au ina. Ia, a o le ala ua fua i mai ai, ia, e peo na sila fia, se tasi fo i o whaia onga whaasino le onga whenga, ia, o se tina e whaasino fo i se tasi fo i whaia onga i tono le ngafa. O le afa winga le ingo le ngafa. It's a leadership and education through ngangana ma le wha Samoa. E o atu le wha se lau le a wha i o wha nau le lau mua o le a wha o ngā ina nei tusi, a matamai lawa i le vasenga tasi se i o i le vasenga wha i waso o le tari tununga, a mawhaiuna wha au penga ina wha nau i to mai o loo i tusi, o le ulua i la asanga lea te tala ia avanua ese, a tia ele mawhau, ma ta pena ese lumana i manuia. Ia, vi ia le atua, te whaftai au ia le alofa ma le anga le atua i nei tangata. Ia le alofa mea maua fua. Ia wai pau ale o mea ia ni mātou te aisi vaenga. Uno mea ia. Ia e tua ia la kiriva. Ia e whaftai fo i le anga le tangata le alofa mai. Ia wa peo ki whanongo o whafole sa waile le alofa le. O le whaala putuputunga e iaiuna whaia unga i Amerika Samoa, ma Samoa nei, i lalo le taita inga a le peresitene i a alawali i monipili. O le alava o lo whanga solo le whaala wilo le ta iala mo le lumana i manuia o Samoa. Lua whelu ono, lua whelu fitu anga i te usanga whaale tupe lua whetolu se fulu ma le tasi. E peuna whaatino ai i upolu mai savai i le vai a sotalu wai. Ua toi fuafua le isi whaala wilo whaala wai tele mo upolu nei, e mawai le avanoa sui o nuu maala la whanga. Whaapea le atunu u, e moli mau, ma nofo malama, whaapea ma le langolango sua i le whaatinonga o le nei ta iala. O le whamue o le a whaia le astona i nei le asurua se fulu o le masino i uni lua whelua se fulu ma le ono, i le se fulu le tai au, i le malai o le ekalesia katoliko i lo tofanga. Wawala au lia tunei le malo i tu malo e peone ta ua, a tuai ma fono whaavai, e au fia ia noa maa, va o fono ti, a le pata, le pa, lo tofanga, whale a lili, ma so se tangata nuu e fia a wai. O le anganga mawulunga le nei wha mue ina ia no fuilo sa mua wau, i le anga inga le taita inga o a tina e wha au wau ma fuafuanga, ua wha ata oto mo le sa ili o semanuia mo a tai au, maunga tupulanga umai le tunu e tau wala i le wha malumalunga ma le wha ato whala inga, a le whainga malo o lo iei nei le wha ato tua i le tua sa mua watasi, ua te talo ina ia a wai, so se isi mailu tato o tunu e maua i le malamlama anga i vaenga anoa o le tato soifuanga. O le temine yolo whanga soloa o unga a le mtanga luenga le soifua malolo ina, whaapea mana pa anga tu maoti, i mata upu tau i whaamatalanga e tu watu e le mtanga luenga i le mamalu le atunu whaapea i ma whaamatalanga e whaasoa i le loto i whale o ngā luenga whaasoifua malolo ina. I le nei vai tau le tele o whaalave, ma whaafi taulu e tutupu mai i le lalangi, e te le eile a whaina o le soifua malolo ina, ma le soifua manui o tangata,
ua se tūlanga ma ale lava le whaunga i ne tangata o whaamatalanga lātou te mau e whaatatau i ngasinga se whaamai waila au matui tonga whitinga au nanga e o whoina i mautanga singa se male te le lava o lea o onga ua una ia i awala ese lima ta ina i le au whainga ruenga le matanga ruenga i awala e whaunga ina i whaamatalanga lātou te au ina ma le taimi e tua i tua ina ia le ngata e mau e tangata whaamamonga nei ai ia sao maa noa ma whaapena o na tuititi ai le pepole vale e le tasi sia o onga ma whaatara noanga o loo whaatamo e ale matanga ruenga a o te le mana umianga o le si itio le tūtau soifua ma loloina i le lalangi e me sia tunu o le Pasifika e au fia i ma Samoa. O tātou tālafona mai vai whanua mo le nei fo i tai au se isona whapupunga i le awa uli. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe whaamomoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. A whea nei le official e #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga mawa e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union.
Fifiangana musika sui fefiloi ya ole nei vaenga ole taiao mai le ovepesele na ta ilongo ipule o longo le tuli le ta ya ole taimele wati le usful faminu te te inile itu le valu o na fo fa fonga to e fa sala wina to tanto telefone mai vai fanua ya e pe ona tamanina ma fonga ina to le sunga mato aina isa ako mai le vaenga tato telefone o le tansfulu tau nei ia e tau au ina i le paanga le asosi kirikiti ia e lo tatou o tunuu e la tau whiangainga o sia malamalo Australia ia le ala e tau au ina lo ia le Taylor Soswani Australia ia mo le asosi kirikiti na i tona i matu le ala e whatiri na le tansfulu ia e au fiai vaenga fo ia o mea taalo ia o vaenga umalawa i te tono le li o lea le kirikiti ia e mawai o mea umalawa o toninga ia o vaenga i e whaanga mo le sefeina le tino vaenga umalawa na ia lea o fia i te tono le vaenga lea lai tau a ao alo ia i le sauninga whapitoa le whatino ina i le tālo se fulu ia i le tau nei ia i le tātou ofisa vaenga le Samoa International Cricket Association ia i nai tona mato ai taluai tātou se mai ia i le tuinātou tātou reporti ia o le tātou maketi fungalei ia i le nei fo i vaenga le tai au. Ia, soi fua maua ma le langi mama, haftai le li o leua, whai un tātou toi whai loai. Ia, mfita pai fo i lunga, pea uma ngā lunga lo e mai mo mai. Ia, i le tātou fo i pulukalame, ia whaapitoa, ia po le tātou lipoti whaapitoa. Ia, o le tātou maketi nei fungalei, o le nofuanga lo tāpu vai tasi mai ai, ia le au whai whaatoanga, ia o le au whai atinae. Fai bisinisi la iti, ia whapena fo ia i lantou o leanga i mai a wafa taunga. Le fo i ua ia i le wha i unga le leiva i aso, le was for really. Te i le li o lana pule wha soa. Ia i lo tātou soifua, ia meise ia o samatou fo i ola, le umwhai ei on tātou toe. Mauana nei so o le tātou lipoti mai le tātou maketi fungalei. Le ua mawatasi atu ma le whiunga fo i asua. Ia leo lo o whapena fo i on ma te tuina ia tūlanga o le tātou maketi i nei fungalei ia e pei ona iai i le nei futeimi ia whatalwhatu sua ma lo le usu nei tai au fo. Ia, tai a manuia fotia via le tue lo nanga le lei. Ma se foi le whiunga ia masoi o lu tātou tue whitapai fo i pei ona e saunua le nei tai au. Ia, ia le li o le lava o lo o ia fu ia opo masani e tua manu le tu longo le fe au ma nga luenga lo fenga ia ma la auto tv fa salau ia wala ma le longo pu ia li o le tatu o tunu ne o la tu sila fia vai nga foi ma tau o le o nanga
ia le tātou maketi funga le nei ia le whainga paanga le tātou TV 2AP ia me le tātou taui official taui o whaamlawe whaafosei ia peo na iai fua whaere leanga fua whaatoanga ia maso se awa unanga o lo whaapenana tuina sa watu ia molo o tau si la fia e fua iai au tau wanga foi o nei aso peo na iai whaiunga le vai aso ia na ia whaapenana solunga le iai fua whanga le tai au le ngā whaaloalo. Pai sina usportele o tātou tunu wa ele ngata o la tau leu su mai e foi le asisi mai le tātou maketi mo nei whaataunga. Ia o le whai whaatoanga foi o le au whai pisini sila iti. Ia o le mele iai. Ia e whai o le vave o le usu foi le iutele maumanga. Ia a o le vave foi o na usu mai e o mai a la tau mea mata nei maketi. Tēnā le mea mata le mo le mawina le tāone la sfari le soa. Moni le fua tia e tu so le saunoanga, tātou taunu mai o tātou mai tau watu fo i pei fo na iai palai lātou, ia le ali i whamanuia leo tātou wai e lau whai whaatoanga o le ngā lulue ma puno wai. Ia o le atua fo i nā te whaasusu, whaatupu meo fua whae le leanga, ia leo wa papena fo i o na ai nei tai au, wa awina mai le tātou maketi, ia le ngata i lea, ia moni leo tai au whapenei. Ia iai fo i leisi matua malisi to ina e. Na lausu ai manatu fo ia vave mai ia alo mau fo nei le tātou maketi le tūlanga o maluta e au ma mea uma ia e whapena na mau whaasiri ngā malosi o au fo i o tai au pe o na masani ai o le mau masani fo i le tangata whātau ia tātou fo i te lo taimi ia i le mafu fo le le mai ka ko vave usu ai mau a kwari ke lo mele a lau ia vai i nei maketi ia mai ale tai au se o ai la fiafi ia o le tūlanga level na o le tātou te mōle mawina le tele o le mea mantale ia mai se ia onisi o vaenga ia awa fo ia le fonga tau mafa ia peona ile i tua tātou tau mawhavela sua ia o le moni na o tau noanga fotia ia o le fuafuri na o e ame whaftai te whinga malo wa o ngā ea fua mai ele tūlanga o le whamanu ianga o leo lo ave ai leanga wa ai whaifatoanga ia le wala o tātou mōle mawina ia e mai ale tau le fiafi ia o lo mau al tātou makete ala i fua whaide leanga ma whaatoanga au ale tali o le mana o tātou ia le malu le tunu ia inisi o vaenga mo mia ia o lana si tātou savali atu i le tātou makete ia lau whai whaatoanga sia fo ia ala tau fo i fua whaide leanga leu taunu mai i nei funga lei o le i tūle i pito i tai o tātou makete i nei funga lei ia o e sila mai o ka sau lei o le whaaptunga o tātou tauwhina o se vaenga tele leo o tātou whaatoanga leo o peo na tau sisila mai o le uwhi ia i le tātou palailina ia na fo iwa sa wha i eisto ina sia ia e ona ia tātou tauwhi ia malo sai fua tama wheleanga i mai ei lau whatau, lau tauwhi. Are sa. O le palai le? Palai mao. Ia, palai mao. Fia tau le alu ta. E kolis fu. Kolis fu ta la. Ia, na, su mai fio mai, ia, i le vaenga le o sau whai atois to ina sia. Ia, malan tauwhi o le palai mao i. Tolus fu ta la. Tolus fu ta la. Le tu manu hanga i tai ia pito i tai o tātou maketi o lo iei e tātou ato popo su mai whatau whatau ngol tai ao mo sau ato popo ia wa foi ia tūlanga e peona iai ia ngā seseina o tau mawha ia mai si lawa vaenga mo mi ai le popo ia whapena foi ia le tuolo i tātou talo mai tau antu ia pesa te le ia se vaenga o le tautalo si fai whatoanga lea le pe ua taulia le tele. Ie sa le tala hoi le manu spo, ia le manu hoi nae, ia le hoi lae, ia ina e fai whatoanga, ia tātou au wha i pālangi, whai pālangi nā, si sila mai ai, tātou tautalo, tasi lua tonu, ia, e oe. Mana ia tātou tautalo, whai sintelo talo am soe. Ia, sa o lei, ka sia whapukunga lea, kua i lava le lei. Lava le lei. Tātou au whai paka, ia au whai pālangi. Ia, whaasalo mai le tuolo i hoi isa tātou tautalo, ia tasirua tolu talo i le tautalo
ia lona winga ia e luas futala foi a bena foi ia tatou au fai palangi le la foi tele ia au fai palangi tele tatou tamunu kini tatou monoi tamunu kini pele sa tamunu kini ia lena tele tatou tamunu kini Salo kamu kingi dei po le limas fulu, fasol me fast fulu, cold fulu a. O le o tau fia ne o fila tu stoi na me tolu tala lan tau fi ana sa tolu tala ka ke ve o ma ka u fir coin ya taulina lima tala ya tau o popo a sisila tu le si va nga le o le vai o pese ya na iso mai e malo saina ya le la tau fa toanga ia ale lae awina mai ia la tau fuala waina ia fa tau ne tatou market tatou tamu ni kini ena foi tatou talo au fai la e fola ia isi talo na e tau sisila mai ai lua fa ono talo i le talo e tas Fua la poa, fua la sais. Tatou tamu, toru suta la tamu. Toru suta la ngai lunga. Pea. Fulu ya, fast food dia. Sa fa solo fa pe. Yo, sa ole. Ia tatou tamu tonga. Ia. Sa fa fo ina fa toanga. Ia. O mal tem fuilo sa fa tali tem e o le talo ale o sa fa tem sa o tupe. Luas futala talo le ia ma sei sia talo. O e talo ke ko tolu futala. Tolu futala talo na fa talo. Luas futala. E ya tato pepa talo umana. Popo tele popo tele maleano no il popo da oia amasoi il tele il popo le sa tala le stoi na lele tele fuata popo ya pe ni taya ele o tele se me maka ya ai ba tu le kamu le ai ma na ele sa kamu le sa termine lo e ni masoi tu sola solulu le tele ola sfarile ia le deuta mai nei mo ele tele la o tanga ta fola fa to anga sheki mai mo tala stona leila ai tamu tonga me lo tamu so sto nga fainga o la ofisi kamale au ai se paka wa mau paka ia e o rua male feu male ora ofisi la kamar ele foi ingai ele ai ai tatou tamu tatou tamu tong ia era vai atu ia so mal tatou market nei fungalei le foi tatou fai misiluki kele ka kon fai misiluki a bana o ave fa lifu o me misiluki a fa lifu mo kwa mbanga ia li msoi Pingiu ka mama kwa fai pula au tatou fai pula sa salapa lima talal tai fai ya mo ho tatou tauanga ko Samoa ia fai palangi pula ia tatou wesi ia mo smoothies ia ma lu tai au mo tatou tipolo ka malana wesi ia kau marki polo oi ma ia kam foi le fai sau vai nga foi le so sau ti ya tau ma fu sau vai a ver ti polo ali miso le lava ya pe tu langa nga le ya le sile fi fa ku nga le inse le vai nga fa ka ki polo le lai ma o nga la fa ka ki polo so skai mi la vai fa me ai ka ki polo o le aver massima sa o le olta ia ka pe aver massima ma wona fiu ni matala fiu pe pa ku kama
Whaasolo atu ai o leisi I tū lea I le laina lea. Le e tātou taro chips, ia o tātou whai, chips whai, koko Samoa malu, ma le koko Samoa mango, ia o tātou lenga, o le whangu Samoa, o le ili, salulima, e sa whaatau lau salulima vo ile le salulau whale le sa whaakau fuai tamiti. E pe o le kere ngā o whaakau le salulima, le sasai kau. Ia te ilo ka mai e aso o le aonga mau ar salua. O le ili mai ai. Ai e tātou ili ftau ma le vela la. Ia na, tele e tātou tipolo, e wa tātou tipolo e tau e se tipolo whaioka. I ka malaiki a. Lima tāla, ai tātou tamato, polo wheu, su lima tāla tātou ka mako, whiu. Ia, le mo mai markama le o morisenga. Ma le ala vai alu fuata moli. Lima tāla le tātou morisenga, ipu morisenga. Lima tāla le tātou whaipula o le whala ai. O le kako pepa lo pā. Kaka unga luenga computer ma aila lo pā. A ua whala apis. O le kako wish. Kere le si. O ngā mo whausies. Smoothie. O esi o le esi le me o le esi Hawaii I kamai kama I le kiki ya pe ko I falling o le mango ya so I tātou fiu sa salampa ya o Samoa ka pisi la toponto tātou whaipula Samoa o le vineka spring onion tātou kuava lima tāla tau o isi tātou loa ia tātou vi. Ia, tātou whaasolo mai lawa I le isi tū lea. Ia, o Pang Masan, tātou koko Samoa. E tele o tātou koko. Lima tāla tātou pepakaloki. E wai kako masoa. E pa masoa. Kau aku kai minga ia kotia. Te le lava o sua whai o koesi ma menga vai saru. E ua whai le saiko. Le te le masoa. Te le masoa. Mana ia te le masoa le iai. E ia tātou e hui la apiu. Whatala ia pepa fiu. Ia. Tātou Ia, le tātou whalau aina ia. Ia, ngā marasupo. O lalingo le... Lalingo si... Oi. O le usuala King Kong. O King Kong. Ia. Lusu tala, ia. Ia, mau tātou ka pisi vai. A pisi whakoa whai anga po. Tātou ka pisi sainga. Ia, lima tāla le pepa whiu. Lima tāla le pepa polo. Polo whiu. Ia, o mera le polo whiu ke mankua ia so ia. E whae mai. O ngai mea e pesiama. Kaore lei la. Ia, sulima tāla. Ia tātou ka pisi la poto. Ia o le tūlea, lo ia tātou fualau aina, ko lau whaisua, ia le kukama o le maukengi sa la elu. Ia, o le tūlangana le sa ma savali e toi nei ma le fionga masoe, ia, I le tātou makete nei funga lei, pēra whai atu. Ia las farile nei, ia, e le o tele tātou mea mata o le utau no mai, a tono lau tā pena mai la fui whatoanga mō tai au la stonai, ia, fuahu ile la sa, ia ale lava e tele al tātou vaanga vo ile pe ona I whala o ina tau mawhamata, ia o tātou whala o whaisua mwhala o ina ia wa ia tau mwhtanga ma tūlanga o ngā senga whapena fo ili tūlo e tātou au whai whatoanga. Ia o le si tūla I tātou vaanga vo ile o lau whai mea ai vela, tau whawela, ia su mai mai se si mai tātou maketi funga lei. Ia e tau lunga atu tātou reporter maketi, ia ni tai au, tātou te whelo I tāla stonai. Ka ulia le lofa malanga leo le tua, manuia tele, ia le nei aso.
Ia, ole na ua whaafonga le tātou atunu o tūlanga pe o le tātou reporti le nā le tātou maketi funga lei. Ia, le pe ona sa anga ia tua ile whitalainga ia fotia moi o nā fula sa. Ia, ma le tātou le fionga ia masoi. Ia, te le mano noa e le foa ia le li o tātou lau whanua. Ia, mai se fo tūlanga pe ona iai. E mo I lava lao lai e sila atu ia o lai ia ina nisio wae ngali tō mea mata hawa noa. Bato lai tele lava na mea mata o talo ia o uli o tōlanga whaingai ka mukonga o le ta mutonga, ta mu niukini ia tele le tato ufi palai mao ile iai sita male na mai la fio anga o le sa tele le popo o le luau ia fa solo mai le tu o tau mafa mata tau mafa faisua ia o fuala au tau mafa mata tele mano noai ia tato wa ribotili na mai le tato maketi fungale ia fa malo to fo ile fionga tama te pole ia utu fa sili mai so le sunga su am senato wainga le ACC ia na le tato maketi fungale ia mai sele lo le tato tuno ia alo ia ina le tato maketi fungale ia ele nei fo vainga le tai au tato se le mai le tato fa fifianga ia talia fo ile tau mai ia o so ia le tato fa lo fa to anga mo le tato proclame le nei tai au Oh,
toina o fea e usupo ye Ke o te alua tu pole asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua le polo kikian malu, la foi wako e kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala, awano le leia le si taro sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini ia. Ui papa, ke haru sa o alai vai teli, ili whalo loa mo whatoanga, te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti taro sanga ia. No o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele whapea sa le longa mo le motu tele sa la fai. Pe wala au mai fo inu numero telefoni, 225 251 o, whapea sa le longa, i le 5-3-1. Pe asia se fo ilunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Ia, o le tātou whalulua whaatoanga, he pei ona iaile ne vaenga o le tai au, ma lātou whalau loa, o lo whaanga solo pia, ia vaenga i o le June promotion, ia, po le tātou wale sa whaingoa ino le Independence promotion, ia, le alawa mai a le tātou fua, ia, o le ua toi suianga ia June, ia, e whaawau le masina nei, pe ona iai tele ma le anono ai ia o loa tau whaatoanga. Tau le ngata i whale, tau i whaatoanga o atina ese, ia o la fumanu pālangi, ia o vaenga ia o ngā mō pāmoa, ia o mea itua o lo, ia mau i fo i lato la au tuto, mau le whatu, mau le la au already whaamili, ia kako trace, mawala ko trace, ia male tele male anonoa, ia mea whainga aluenga, ia e pei ona, ia mea whainga aluenga lawa whaanga, ia i te tono ainga. Ele ngā tau mea whainga aluenga whaanga i tonga la au tina, ia mai se fo i maua ia le kāpeta, fo i lea kāpeta mutia, ia maua so o se mea whainga aluenga, ia o suo, ia o le oso, ia o le kipi, ia o se laulu, o tila au, waenga mana, mawala to whangavau, fo ilea tu ainga le solo, ia maua fo ilea le waila au lea whangavau, mantua lau tātou peiona, saunoa ia le tātou waenga lea mai le whalalo whatoanga, ia mantua tātou whangavau lea le waila au lea whangavau le whangape, ia e whaile pe mita, ele ma whai ona, to ina mai lau whangavau le pe a whai e te anga i atu e mana o mia le whaatau e lau whangavau ai le hise pe mita e se mai le waila au lea fitu aso ia te sua tua whaatau mai le waila au na but o le waila au lea tasi le aso le whangape ia se wanga nāua i lau pe mita ia o na whato am whaile na whaatau mai lau waila au le na ai le mawhai fo ona e whao ngai na mai pe mita lo uso po pe mita a lau wo po pe mita le stangata ia ona e anga ia tule ma oi whaatau mai lau waila au e le whaatanga ina tulanga na a tala wātu i le uso ia oliana whale lau lii ia msalato ai ngale mahuta mai ia i California le nei le ona talata le uli ia lato ia malo alo lava le whianga e mga luenga matiutel nei a uli le stofi ia malo fo ili ona sai mato i lang le leila wala mato watunu ia ile mai tau atu i whafua tultata ofisa ia le nei vaenga le tai au ia manatu i wa whaisi pisi o si vaenga si al ofisa whatoanga ia amin whale loa whatoanga ia a o nisi nao tato wa whalau loa ia o le fo ili lato sei le fo ili lato vaenga le whatinu ina tanga va aile sei ia pe apa pe sili atu lau whaatau ma le lua se lau tala ia o nanga va ale alo suafa i te tonu o le tato sei ia o so se vaenga la whailau whaatau po lato la lale vai tele lato main e vai tele ia po le lato wa la lale i funga lei ia po lato la la fo ile sale longon mo tele se la fai ia a whailau whaatau e o vanto ma le lua se lau tala lau whaatau ia o le anga va alo suafa i te tonu le tato sei ile na ia e te manu malo i whailongo tupe ia e pei ona ia ile tato wa Polo Kalame ia ma le tato whalau loa
ia mai le tatou falaloa faatoʻaga faatalofa atu ai le bulega ma le ʻaufaigaluega ia le gatau vaitele o fuga leia mai se foʻi le faiga o le ʻaufaigaluega uma lava i le saleloga le motele se lafai malo le lausu malo le ona saʻi malo le tauataʻi tiu te mafaiva afai lava inisi vaega i te fiasilafia ia lelei lava lou su atu iai ma lou agaʻi atu iai tatou lalana e tolu ia a se tatou vaega lea ia a le falaloa faatoʻaga ia ona silafia leo tulaga pea nei lana toʻaunaga ae o le ua toesefuluona minuta le tanatalo le itulaiva ia o nei le asosfulumaliva asosfuluiva lenei o le masina ia o iuni ia tulaga e pei ona iai faatalau fatu i le suga ia Sam Loto manuia telefofaga ni aso mafuta atu Seattle faataitele Sam manuia telefo i galuega ma tiutafai lenei aso ia o nei le asosfuluiva ia e le mafaifoʻi lona tuua le tatou polokalami o faamaniaga o soifua ma so fanau ia e lunga o le tatou a fesootaʻiga tuusaʻo i luga o pega tafailagi ia afai foʻi la oe lea e faamanatuina le aso ia setausaga faapopo o le soifua ma le ola ia viia le agalelei o le atua viia lona manafai vavega ua mafai ona aulia mai o tou aso soifua ia ma o tou aso fanau ia o halofaaga molimoli na le tatou polokalami Talofa Samoa ma le tatalo ia agalelei le alii tuluʻi pea le soifua ma le ola ia ua mafutaga e le tumau ia mo i latou foʻi hapenā ona ufitia i le aopogisā ia ona o le valaau a le atua ia o le malaga le maliu ma le oti ia ai atu le agaga o le alii faamafanafana ia i outou finagalo ia vea foʻi le musumusuga lona agaga paia e lago malui na ai ia lenei taimi faigatā ma nei taimi tigā ia ua tatou tatau failagona ina uma ia le matuitui ma le tigā o le tui a le oti ia paʻi atu le agaga o le alii ia iā te outou e maise faanoanoaga ia mafutaga onai matua onai fanau o aiga ia e lenei foʻi vaitau o le soifuaga ae o le a faafiafia atu ia le auwevese ae auwestra autu ia e le gata o faamaliaga o soifua ma se fanau ia maise o se aso faamanatu o se aso faailogaina i le aso suluiva nei o le masina o iuni.
Le polka la me lo ofisio komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le lau fufonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma ato tōna le whaatinonga. Ma ia whaia ma le lau fufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fisili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani ina ai so se tasi o le mamalu o le atunu. Ilona vave ma le lei ato o toa. Ma o nei swinga uma e a matamai ia oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le lau fufonga fia. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha ititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi wha mtalanga i swinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union. Le pongi sasa o tau mawhai e tu ua i lo malosi. Le taine lo le mauton, lo le mauton, te tau mawhai. Lo langa fine maua se ai, lo ulu manai ia maua mai se tau tai.
sa feeling loa le au ngatonu lea o fia nga pa Samoa asili lava lo fa masani fia nga masani ya te ono me ai le ai se fai tio mai O le tamile watine vaenga o le taia o le o toi 5 minuta le tana ta leo le itula e iwa i le tautomala unanga nei se ufongo Samoa le lua api le nei taia o ia taluai te le lava le tato fia eva umi i lunga le tato live ia ai manu manunga fo le tato taimi ono nisi o tato polo kalame whanga solo e pe ona iai o le tala iwa ia le tato so ta inga tu sao ma le tato le te o whawa malo New Zealand ia matu ina mai fo ia tato tala ngana Britania ia so atu ai male kolosia to tato fa salaunga le mota fono o le palimene tia fau ia awale toi amatalia le fono so Samoa ele nei tai au melea ia ua tato ia le si ui male tawalunga o le tato porkalame Talofa lava Samoa le nei tai au mo le ngang fa after tele na wala mawalunga le tato paanga ia mafutaina tato so tainga ia mai se fo il fa no ina lo taimi ia ila fa Talofa le nei tai au fa manianga tato mafutanga ia vi ia le li ai fa after tele atu lava ia tulanga pe nei tato felo inga lunga le ia le nei tai au moli fo ile le nganga fa after tele le lango lang sua malo si mai le fionga le pule le fionga molio ya mai se pulenga ma le fanga wenga le Fexco company ya o ma fai ai ona fa tanu wina pel tato proklame nei Talofa lava Samoa tato fa no ta inga ina yanga le itiu te ma fai va lava singa mfo fanga le nei ya so fraile ya mai se la amatanga ya ole fai unga le nei va ya so eso tato tuno ya taina le fo ile loa o nai tato pa anga fa fonga ile tu male tu ya toi mo vo ile ole si va popongo tato polo kalame Talofa lava Samoa ya ile aso fua ya tato lia le lofa malanga le le tu molte mei ya tato tau ma vai ile fa vi fianga le nei ya mai le obese ya so of al moi ya ona tato liu mai lo le ile tato so tinga male le tau fa ma lo New Zealand wi atele ni aso ya ele malu malelo lo tato fa fonga